Pini 2022, 31st December, mate kejutsi aningkan lapen kejutsi achiklo lapen kejutsi arni pini puthot nanglitum along neli kevan ke lahenlo, ningkan ban pu alam. Pini penang apirthe along, penang adim along ilitum theklong, pini ningkan ban kebidaiji aphansi monit atum chesik chejang. Kopi apot ma pulo tangte, labangso ningkan kejut. Lasi don atum, ningkan kejut puke jumesan alam kali, kejut puke jumesan alam kali, ajat ason jutdetlo, mate ikdetlo, avedetlo pulo tangte lake la-an jume-u alam kali. Bonsitame pi apot ma pulo tangte, ningkan kejut la-an jumesan alam kali pu nanglitum aphan neli kipu. Pi apot ma pulo tangte, ningkan kejut alongsi nangli lapen neli chethe ta jutponbomlo. Nangli lapen neli arta ta komponbomlo. Lapen itum labangso pirthe along kedo rapji aphan ta apor komponbomlo. Jo laso apotsi neli kipu, kejut la-an akenangsot. Lapen kejumesen lapu kali. Bonsitame labangso ningkan kejut apot monit atum ning kacheparong pen apotsi penang talon lo, lapen celebrate lo, halabangso celebrate along a reason behind, mate halabangso celebrate along athe kopima, halabangso alamsi neli nangtum along vanji. Paningve apor ta pirthe along ilitum langdam pulo tangte, ningkan ban aphan kapadiji aphansi along along ning arong kipi, sound system kerot, pandal kekim, ok haihai kiri kachepangrum jo lason do. Pi apot ma pulo tangte, ningkan ban aphan kabidaiji aphan. Lasi neli mathalo, ahok kabidai nangji akenangsot ma. Si labangso athe, kopi athe si alangtum labangso ningkan kebidai ma, lapen akenangsot kopima, lapen alangtum labangso keklem along akaron kopima, a-reason pima, labangso alam chinima pu neli batai si chuneng aningkan neli arjudamlo, hala pandal kimbom ahut. Inut arisomar neliphan thanlo, "Oh, sir, lake ningkan kejut, ningkan aphan itum bidai nangji. Lasi ajo 12 baji an itum ekjangji si labangso ningkan aphan bidai pameji," pusi. Lasi korte lapen ingjir atum, neli ning chemathalo, ahok kebidai nangji akenang doma. Lapen labangso ningkan jongsi bidai deli pute, la damdelo ma don atum? Nangli lapen neliphan inghong dengji ma? Inghong he. Labangso ningkan ke Arnam si itum aphan pinchonglo, chiklo, arni, ajo, anerlo, kangting, kathe-ang, lake Arnam nangli lapen neliphan kipi. Nangli sangjoi non, nangli mek prangdak le do non, nangli mek janglot non, sitame bang Arnam klempo, lake dam ta dam-aipo, nangli bidai di ta damji. Bonsitame ningkan kabidai along ilitum a-purpose kopisi nangjima, halabangso alam neli nanglitum along vanlo. Number one ke lahenlo, Arnam aphan keroji aphan ilitum bor-i nangji. Lasi pini neli jok sitame ok an lapen him hai pang peplang bonai tangsi neli bilo, ok hai ta neli rilo. Ningve sitame neli Arnam ardomji, lapen ning arong pen labangso ningkan aphan bidaiji ta neli kebidai akenangsot do. Lapen labangso ningkan kebidai along neli pima klem nangji, halabangso alamsi pini nanglong vangji. Lasi kechengsi ke lahenlo, Arnam aphan keru pinangji. Ili ok an chochot, hor ok chochot, mesen mesen ahormu kechochot, jirpo jirpi chepha pen ning arong ekdom kelun kekanchot lapu kalira. Arnam aphan itum choro nangji don atum. Hemphu nangphan chorolo. Kedamtang aningkan isi ko-an ne kesung, keduk, kesuk, ke-un-e, mekri meklang pen sitame pu nang netum aphan nangkepajok apot nangphan chorolo pu. Number one la itum Arnam aphan choro nangji. Pini pirthe lang-et pulote Arnam aphan kechoro kali. Arnam pu amen kehang apor anta ave. Labangso angho pen Arnam pu amen kehangji aphan ta apor ave. Kangri, kangkrang, ekdom poma. Chuneng aningkan neli 1 tarik arni, banghini ariso atum neli dung pen lapu dam, neli theklongsi laphan arjulo. Korte atum nangtum napensi kevanglo pulo. Lasi alangtum pulo, "Oh, tuve tuke netum ke aning arong soplo pu, kopilo keklem pulo. Ningkan kimi bidai, oh, ningkan ban kebidai pu. Ante pipilo nangtum keklem pu. Netum bangkethom vet sitame broiler jon thom chodetlo. Lapen hor bong throk banghini banghini, Nelitum inut inut si bongni bongni itum jundetlo. Jo la-an aning cheparonglo sar. Neli munthi dinglo. Hala henlo ma itum keklem nangji. Ne halahai keklem pen apot ne arnam mesen nephan chorolo pu puji ma labangso alam neli mathailo. Si korte lapen ingjir atum, labangso akebidai along ke thang a-reason avedetlo. Lake nangli la-an akesung pen halabangso ajo, halabangso akesung kechechak, kangsam kechechak pen nangli nangne. Lason pulote anerlo matle nangli jundet ta chok, chodet ta chok. Pini penang apirthe monit atum thang a-purpose ave pensi kam keklem klem itum theklong. Hala kali, itum kechengsi ke itum arnam aphan choro nangji, kedamtang arni nang ekeng nanglokle, neri nanglokle, ne sosi sung, kesung keduk keso ke-un-e dolo tahai mene, sitame nang akanghon avengkong pen nephan dipra kebi apot Hemphu ne nangphan chorolo pu ke itum ningje nangji, lain do isi lo. Hini abang ke, methang methang along kedo arnam aning kedokde a-ot haihai aphan kepadiji si itum bor-i nangji don atum. Lahenlo, pini nangli neli ke ningkan aphan ke padibomlo. Ningkan ke nangli padide ta dampo. Sitame nangli ok arlo, nangli chethe arlo, nangli ning arlo kedo a-ot adur haihai itum chebidailo ma don atum. Halabangsi kelang nangji. Nangli ningkanban, nangli halabangso aning karong alongsi, nangli arnam along ta nangli seme tangnon Hemphu. Kedam aningkan ne kemesen pen ne do thakthekthedetlo. Ne hem ning kangsam avedetlo. Penanso kechebohong, ne osomar atum aphan akelang selet, don rap pen ne meme. Non abang ke Hemphu, ne lahai kehingno a-ot an, nangning kedokde a-ot an ne che-osi, nangning kedok lapen nangning kehang a-ot ateng pensi ne dopo pura nangli arnam along choningrilo ma. Si korte lapen ingjir atum, ilitum ningkanban kebidai ra ningkan kimi aphan kepha kali. Neli ot barim neli bidaisi neli arnam aphan le itum chopha nang. Itum arnam jongsi ilitum aning along dolote, ilitum arnam aning kehang ason ansi itum klem. Lasi Hemphu aphan itum pha nang. Si pini nanglitum aphan neli kevan alamthe ta lahenlo. Luke along angdengpi 24, angdengso 29 alongsi neli vanlo don atum. Langsi nang. Bonta halatum alangliphan khangsi pulo, nelitum alongle sakoknon, kaningve aporlo, lapen ingting ta ingting tanglo. Lasi halatum along kedojisi alangli lutdunlo. Komatlo? Halatum pusi dak pulo. Komat halatumlo? Hemphu Jisu Khristo asangho atum. Lapen alangli halatum along kedoji aphansi lutdunlo puke komat alanglilo? Hemphu Jisu Khristo aphan. Halaso ahut Hemphu Jisu Khristo pirthe amonit arje cheparjansi alangli dak do-un ako. Ningkan 33 ebeng an alangli monit arje cheparjansi labangso pirthe along dolo. Kedo-un ako hala asangho atum pen kedo kedambom alamsi ladak Bible along ilitum aphan ke-mention do. Alangli along adim pen along kaprek kedamji adusi arni kangsam apor pen apotsi hala asangho atum kepu ke lahenlo, Hemphu, nang netum alongle sakoknon. Athema ingting ta ingtinglo. Lake pu pen apotsi Arnam alanglitum along kesakokjisi dolo. Si korte lapen ingjir atum, labangso akangting lapen labangso akesakok alamthe pilo. Kangting. Nangli chethe along akangting aphansi ilitum mathadam nang. Labangso chethe along, itum achethe along nangli arta ko-an lone? Neli chinidunde. Sitame neli arta non ningkan 42 lo. Neli arta ningkan 42 lo pulote, neli jongsi ningkan 30 vet pulo tangte, neli chethe along ke arni kangsam apor lo. Bisar alam inut amonit jongsi ningkan 100 reng pulote, 80 years alang reng-etlo pulo tangte, non 20 years vetlo. Another 20 years ke alangphan ke arni kangsam kangting apor lo. Itum achethe along ke. Lasi itum achethe along apor komhek lo nonke. Labangso apor komhek adu, ilitum ningkan ban aphan kebidai kalidet ra, ilitum achethe along, ili Arnam aning kehang akam keklem thekthe do-olang pulo tangte, Arnam aning kehang ason ili kechepapleng ple do-olang, ilitum along kemesen a-ot do-ol, kehingno a-ot do-olang pulo tangte, na do-an aphan ningkan kebidai alongle ilitum a-ot adur sitame itum bidailo nang don atum. Halahai a-ot aphan itum che-o nang, halahai a-ot aphan itum chepadi nang, lapen kemesen a-ot le itum deng nang, itum Arnam aphan kepha ason. Lasi dak te kipu lahenlo, Hemphu, nang nelong donon. Nang jongsi nelong dote, Ne kehingno a-ot an ke avedetpo. Nangning kehang atengsi ne dothakpo. Nangning kehang atengsi ne rengpo pu akachematha dam aphansi kepudam. Lasi don atum, pini nangtum aphan kevan ta lahenlo. Ilitum labangso aphansi itum bidai nangji. Of course itum labangso aningkan aphan bidai nang, halabangso ke bidai duta Arnam angno ilitum chechak nang. Arnam angno itum chechak nang. Arnam angno itum chepathik nang. Ne kedamtang keklem, ne hem asor aning dokde, ne tebok terai atum aning dokde ason an Hemphu ne labangso aningkan alongsi ne bidaipo. Lapen kevangji aningkan kimi ke nang-ot adur kimi kepinchong pensi ne nanglong dodunpo pu alam itum matha nangji don atum. Ladak Bible along isi eson alam neli nangliphan nangpori pidetpo. Ladak 1 John angdengpi 1 angdengso 19 along. Bonta ili ke emethang methang apap haihai Arnam angno chekubir lote, alangli ke amethang kechak ateng keklem abang lapen dhoromipet abanglo. Apotsi alangli epap haihai diyaji lapen ilitum kahingno akam anta pekakji. Korte lapen ingjir atum, hastro pen itum aphan kipu ke, alangli along jongsi ilitum dodunlo, alangli ahukum ateng pensi ilitum dolo pulote, ilitum kehingno ason anta alangli itum aphan diya detji don atum. Lasi ningkan ban adule ilitum labangso kediya kelongji aphan le ilitum a-ot barim an ke ilitum che-o nang don atum. Che-o nang. Lasi dak lasonsi pulo, ilitum aphan kipu ke lahenlo. Ilitum adu haihai, ilitum akechokche haihai, ilitum piningkan labangso aningkan, labangso achiklo, labangso arni kepadi asonthotsi itum a-ok arlo kedo ason anta itum pachekak nang. Dak kipu ke lahenlo, pap diyaji lapen kahingno akam an pen itum aphan pekakji pusi pulo. Pap kadiya lapen kehingno akam pen apot itum aphan pekakji pulo. Korte lapen ingjir atum, pap kadiya. Labangso pirthe monit atum pap pen apotsi Hemphu Jisu Khristo monit arje cheparjansi nangli lapen neliphan kapejokjisi isi karkli athok ason mansi labangso pirthe along vang nanglo don atum. Nangli mathatha. Penang atum labangso kematha kave pen apotsi, lake kaprek adhorom ta-ong, lason adhorom ta-ong, kaprek kaprek lason keningje alam do. Hemphu Jisu Khristo aphan kedeng ke pilo, kaprek adhorom kedeng ma pu alam ta neli pi-etlo. Labangso video a-link aber nangtum langlote theklongpo. Lasi dak kipu ke lahenlo, pap diyaji lapen kahingno akam an pen pekakji. Nangli December bidaipo, sitame nangli ok arlo kedo a-ot haihai kehingno ason jongsi nangli bidai dera, mo ningkan kimi ta lason thakthak kereng kedo kethak pulote pi ale dolang don atum. Lasi ningkan kebidai pu along ilitum a-ot adur ili pavi nangji. Lasi nanglitum jongsi ako Bible apot isi lang pulote theklongpo. Philippi angdengpi 3 angdengso 13, 14 along kipu ke lahenlo. Iphi chelanglera. Iphi chelanglera. Ilitum kekat chebai lonang don atum. Aphrang kedamtang labangso ningkan adu itum akeklem kedam meme det tahai. Sitame hala chelang nangnelo. Bonsitame kevangji arni ke itum keme aphan le itum kekat chebai lonang don atum. Sitame itum along labangso kechelar ave. Ilitum labangso bidai de. Avi avi si itum klemji, kecho kejun ekdom methang ning arong, pirthe aning kehangsi chepapleng rongji. Bonsitame la kali don atum. Arnam alam pen dak itum aphan kipu ke lahenlo. Neli nanglitum along Isaiah 43:18, 19 nanglitum aphan neli nangpori pidetji. Bonta Hemphu pulo, hako ahut keplangtang aputhak otthi puri. Mate hako keplangtang alam ton-eri. Ne akimi keklemjilang ason le cholangdingnon. An keme alam dak pusi pulo. Hako ahut keplangtang alam nangning along chibiri tang. Pini monit atum chidiya pu ahormu ave. Itum kechethan arjulong. Kalang he, kalang he, sitame alam le chematha dam pulote non anta neke nening jangji piklang pusi ilitum jirpo jirpi ta kechethan. Sitame dak hastro pen itum aphan kipu ke pilo. Hako ahut keplangtang alam aputhak otthi pri. Tengni nangpo. Tengni nangpo. Diyadet nangpo. Lapen pilo, hako keplangtang alam ton-eri pusi pu. Ta itum monit a-ot ke pilo ton-e titi alaphan. Ajalo chethan ta neke non anta nening do-elang, neke nening jangji soplang pusi itum puji. Ta Arnam alam pen itum kali. Labangso ningkan akachelar ason. Non labangso 31st December 2022 kedampo ningve 12 baji pen halason thotsi ilitum a-ot ta ilitum tengne nang, hastro pensi ilitum aphan pulo, hako ason ton thipri, hako alam hai pen apot non ta nangning arlo bi-e ra, halaphan nangchemathari, nangtengne bupnon pusi. Lapen 19 along lasonsi pulo pilo, ne akimi keklemjilang ason le pilo, cholangdingnon. Pini akimi keklemji aphan, kimi akam keklemji aphan, kimi akechun, Arnam aning kehang ason keklemji aphansi ilitum ke tovar cholang nangji don atum. Lasi jasemet pini labangso alam ke lahenlo, ningkan itum bidai nang. Neli jok sitame chesiklo, ok an lapen kaprek kaprek him hai hai neli kebikang do. Ningve osomar atum pen chepangrumsi, Arnam aphan keru pisi, lapen kevangji arni anta Arnam nangkanghon avengkong pen le itum aphan dipra binon pu kepujisi neli pini penilo. Bonsitame jasemet neli ningkan bidai, neli bidaide. Neli ot, neli dur abangsi neli chepabidaisi, kimi a-ot kepinchong, kimi kepinchong kedengji aphansi neli chonghongji. Lasi vangnon korte lapen ingjir atum, labangso alam karjulong atum an sitame, labangso ningkan kebidai along nangli lapen neli ot adur chebidai nang. Lapen kimi amonit mansi labangso pirthe along itum somdundun nang, bochedundun nang. Lapen labangso pirthe along Arnam aphan itum, Arnam aning hang ateng pen le ili chorengdunlo nang don atum. Hastro pen itum aphan pulo. He, pilo, anghor kardik lapen kachepaduk atum an, nidung vangnon, ne nangphan pesangji pulo. Halabangso akesang chodengdunra. Halabangso akesang Arnam avengkong arum kedora. Alangli ning hang ateng pen le ilitum dolarang. Bonsitame ili ok aning kehang ason an, Arnam aning dokde ason an ke non ningve apor 2022 31st December kebidai along le ilitum bidai-etlo nang. Lahenlo. Hastro aputhak Arnam ahirjume nanglitum abangphutin along sitame pedoverlo nang. Amen.